De bheas a reise go si bh fad ar seacht lá beún sa mala na haun. Tá á breithnú ar bun faoi láthair ag an roinne dacha sé gás bunscoileanna bheag an na tíre. Luite go nún faoine scoileanna ina bhfuil beirt idir nó níos luúanta agus go níon faoi cónascail leis an géad scoil eile sa cheantar má gúirt. Lemansa sa stúdio tá príomhuide na scoile náisiúntas na Forbacha agus a go seara in sa go seara agus úláirí na scoile na Gaeltachta Seán Brnach. Tá Brandan Macaba ó gréasán príomhuidí bunscoileanna na Héireann is ráid Hildara agus tá Éamonn MacNeilis óga na Gaeltachta is stúdio Liggy. Tá fáilte roimh trúr. Éamonn, ní mód á sásta atá go leor daoine leis na Maltaí seo agus tá tú héana na measc. Cad iad na gearáin atá ag gona Gaeltachta faoin á breithnú seo? Well, it's not here again in the Maltese show or Ashkaji tourist skull the Karki Gavlian at your wall shed in Gahor ein skull at Nisluna Kate Dalton to a whole Nasku. I was more when you like O'Heave na Gael talked to the it's big skull I will ni small na Kate Dalton to so the big na skull in the legs of Gael talks like whole Nasku. Nish O'Heave and Cordia and shot the cancha or Skalta I will ni slew na Kega Mockling on to. I guess shin previaran a talking your free shot. No, a brand new free and na kinal documentary ata egan an rinne jahash eran siva derlin fuina einachta ata le shalusha yel ein khanch no fui khinchi changa no fui khinchi farber ha pobl rud ata inta wakta insna pobl vel takta agus taken magical goal kujwar skalta ha baga insna pobl vel takta skalana I will roll ta wakta and shachadu and changa o loon go gloon. Well, Lumansa mar a dúirt san áchéanamh tá Seán Brnach. I cheann cad é do thuairim sé ar seoir fad. Tá as an 3,200 bunscoil sa tír, tá 600 a bhfuil chéag an faoi bhun Mickléin a freistalú. Well, tá a ggósta hir tá tú caintear an chuid is smúga scoileanna na Gaeltachta tá tú caintear as cinn 7 faoin géad go na scoileanna sin is scoileanna 3 iad. Ná má tá tú go le gear amach a buir ein scoile tá faoi lechiad páiste tá tú go le dionnas sciras dá ríre ar a ggóras éidir chuis ins na ceantar sin. Agus dá ríras na ceantar sin ní lecuach an scoil. Sé críolár an cheantar é, sé is as sin atá so I tabar na teanga a teach go háitiúil, áite bhfuil fáilte roimh óga go sísta, agus áite bhfuil salah raíanna ó glún go glún na bun chun cheapanna nó na smuintí nó na rudaí a tá táhachtach don cheantar sin á dúirte ó glún go glún. Mar chumar agus chuir mar camera amach go ananí chartúir atá a scoilinsa ag antar Gaeltachta Chámas agus seo bhíle rá ag analing. Scoil Barthe daon scoil seo atá bunny hele fat ná ó 8 nach 3 mar a Harlín agus tá na glúnta go hailí agus go fáistí sa gentar hééis go déidir seáil sa scoil seo seans gur rúda se nach chuir choitianta. Tá an daon rutití agus níl a méid céanna ebre fáil sa gentar agus tá réir tá tunchar sin ar cechur muidin seo ó hí figurí sa scoil. Muidin tar cónasca ar na scoileaní begus sa tír sin go bulle hobbaisteach a bheitán go phobal be go túthe cosúlinn héin. Mar sin scoil dá ríre críolár an phobal seo, tá an daoine a chéile gur ócadí ceúra, le haid ócadí brón, le haid effrantí, le haid caramachí ceol, agus sin téáit dá ríre na recinn tún tarú a takeí a saoil, I deagan an pobal a chéile agus a gasan siad ar a chéile. Tá an scoil seo lunathe I gata gur de réir an staidir cumseach tangóliachta, rud a chéann gúna ghailge má réim sa bobbal mar hanga lása, agus go cinnte tá sí má réim an seo sa scoil mar hanga teacaisc. De réir nóiriste ein is scoileaní beag cosalín héin iad 7 fin géad go na scoileaní sin. Agus maionnta cónasca ar na scoileaní sin airthó sé an chuig go bhaimí na scoileaní sin, an chuig go gurn siad a go policy a bhaim, an chuig go múninn siad a go dranganaí. Be tún choréige ar stair agus ar éireacht a bhhaineann le chur a scoil inta héin. Tá stair agus seanachas fitte fótil le cholascar bheg sa tír ach go háirid a gentar Gaeltachta agus bheith sé sin an difriúil ó scoil go scoil fiúláiste go foráiste bháin. Ananí chartúrin san na scoil litir mocu a bróiste Chámas agus armmuochas le féin agus na Mickléin an san sa scoil. A Brandan Macaba, cad é tuairim an gréasáin príomhuidí bunscoile Éireann maidir leis seo ar fad? Tá cuirbá taide déanta ag IPPN I deanta le Coláiste Páirt ar an ábhar seo, agus sé an rud tá féidir mac acu ná nach bhfuil mórán bunús I dachasúil a buint leis an seaft seo.
Seans go bhfuil buntáiste eacnamaíochta gear tearmachán ach fiú sin níl sé crutha go fós. Rud a bhaid amach ná sa bháiltar airgid béidir sa gear tearma ach an taobh an scéal bíon ort gáscoil a chur le chéile de gná bíon ort seomraí breise a thógáil, bíon cuasaí iompar le reachtáil agus cosnín rudí sin go léir an chuid airgid, ní amháin feidh tréimh sé gear ach go fad tearmach agus go búin. So de thuir sin níl mór an bonús eacnamaíochta a dul le conasca a churid. Well, Comáile sin, cohíonn sé equivalent mar zól dit idir muintir na háite agus an poblí gotine i gcuid san scoilteacha sna áiteacha a dhéanaige seothrathe. A bhrandáin tá sé ráite go gosnaíonn sé taobh mo do luach na dórastal íochttar le múntóirí go gosnaíonn sé thart ar 100 milliún euro sa bhliain scoil bheag ar bith a chamáid sa túl. So má tá 600 scoil de Páirt idir nó níos lú sa tír, sin 60 milliún sa bhliain. Okay. Níl marrá gomach sábháil de 60 milliún sa bhliain an, ach bheith sábháil mór a gceist cinnte ó thaobh bheáin 1A.AVI léise agus natálaí isce agus a lehéadí san. Ok, an rud a deireadh an IPPN ná go bhfuil slí eile chuné seo a dhéanamh. Mas gá scoil a chur le chéile is fearr go mór cónasca a dhéanamh. Gimleisce, ní cónasca ach cónaim a dhéanamh atra. An rud a bheith gceist an sin ná go bhanach an dáscoil sa siomh ina bhfuil siad ach ceapfaí príomhaide a bháin ar an gáscoil, bheadh bord banistíochta a bháin ann don dáscoil, bheadh fuireann múntóirí a bháin rinte idir an dáscoil, rúnaí a bháin ann don dáscoil, duine airach don dáscoil, agus ní bheadh gá le páistí a bhreith óna geantar féin le choristeach i bhuirig na bheile. Ach a bhrandáin. Sé sin lenach an gá bhuirig na bhile chéile ach mar scoil a bháin. A bhrandáin, cad ghéon fá leis an príomhaide sa scoil nach bhfuil ina príomhaide níos mó? An gaiileach sesin nó isise an tóirastal príomhaideachta? No, da mefa a tosnú ar an seft seo an rud bhulimis ná go dos nófa le scoilena in áitena a bhfuil príomhaide a bháin ag éirí as. Sé sin go dógach. Cábhfuil an sábháil mar sin a bhrandáin, ní éicim cábhfuil éon sábháil in éacharann san sa chás sin. Tá sábháil ann, mar níl ach príomhaide a bháin ann, ní bheith ach bord banistíocht a bháin i gceist, fuair an scoile a bháin i gceist idir an dá fuirignamh, rúnaí a bháin idir an dá fuirignamh, agus duine airach a bháin idir an dá fuirignamh, comáile sin déad fá polisathe scoile na polisathe scoile céine a bheith ag an dá fuirignamh mar éon scoil a bháin. Fanling a bhrandáin agus raime trasna na tíre a chuig éman mac nílis éman mar atá ráite in son ag annaí chartúr agus ag seán brenach rimpin son tá bhd ní smó ná airigid a gceist sa chás áirithe seo. Well, is here ó híomh saganne de gút na gelta de tá daine ag breanú an haide smó is here ar an tíomh teanga de. Agus mar a heigen me daine le tá lastíte an gelta agus rin anna í héana cantear seo. Tá categorí de friúla sa gelta. sé sin tá scalta an a tá teagas go hilas go homlan tre réige, scalana an bhfuil meascan de réige agus bearla mar bhain teagas gan tú, scalan eile a tá teagas go homlan tre bhearla. Agus bhfuil éon measta le genú ar na chuintí teangan seo. Agus ní bhhain sin ó híomh policy in na scala. Tá policy de friúla mar nach bhfuil policy scáil géalteachta lecha má go crin ag an rinne dehas tan stéit boníthe a bhí níideag fí a dá agus fós níl policy i dehas géalteachta crin lecha maithaú. Bhín policy de friúla ag na scalta le go léir.